Jumpa kami di video kali ini. Gue bakal buat ramuan oat batok sol sketsar. Ini dia. Bahan yang kalian butuhkan adalah ini kencur 3 buah. Kalian bersihin dulu baru dipotong, diiris. Pokoknya dibersihin kulitnya. Madu, terus ini sama parutan. Sekarang kita akan parut ya. Sana. Twing. Sudah, sekarang kasih madu. Orang zaman dulu berak palit. Nggak jadi. Berarti kamu udah cebok. Jorok. Iya, jorok. Cebok lah. Pakai airan, Air parit. Bukan. Pakai pakai Digobok-gobok. Oke. Oh my god. Nanti apa yang nggak ngerasain tadi? Tadi itu yang aku sudah ngerasain. Kamu kemana sih? Di rumah Kak Lia nggak ada. Terus? Aku tahu berstudi dari rumahnya Eca. Oh, ada. Jadi? Iya, aku balikin scanner, pakai scanner. Ah, Dasar.